Labi pa ang pagkauyam kang 21 anyos na si Joseph Aringo sa pagkakaabon kan sa iyang motorsiklo. Sa CCTV footage kay ngini, sa Purok Uno kang barangay Bunot sa syudad ng Legazpi, pasado alas 7 ning banggi kang Lunes. Mahiling ang pag-abot kan sarong lalaki na nakasulot ning pulang kalo asin tuminukaw sa tricycle. Makaliis ning pirang minuto, tuminukaw naman ini sa kataning ng motorsiklo, asin may kung anong pikukulikat. Matapos kay ni, mahiling man ang pagbutuan ng sarong persona na pigsasabing lookout subot kan sospek asin katabang sa paguyod kang motorsiklo ni Aringo. Naglago ako sa arong, di man ako 30 minutes, may kinuha lang akong gamit, tapos nag-asikaso. Tapos pagluwas ko, mga 7:56, 57, wala na sa motor. Grabe, naka-apekto siya, grabe. Tigagamit ko siya sa sa pagtrabaho sa Shopee. Sigun sa hepe kang Legazpi City PNP, saro sa mga rason kung taano nagkakaigwaning siring na insidente, iyo ang kapabayaan man sa nakang mga may sa diri ning motorsiklo. So, kadalasan, saro dyan sa nangyayari pa, may mga bihikulo kita, may kitang mga sadiring parking nasa gilid ng kalsada. So, usually, unattended yan. So, nagkakaigwa ki opportunity dyan, itong mga mararaot ang buot. Asin nga ni day mabiktima ning mahaabon. Pag anong ang common sense ta, dahil sa pagpabaya ng mga gamit kung ano man, dawa ba pa motorsiklo yan, dahil sa pagpabaya na unattended. Dinalat sa motor sa gilid ng kalsada, pati sa susi, nawalat, nakasalpat pa sa motor. So, opportunity, nagkagawang opportunity ang itong mga, maski dahil man ki maraot na kaisipan, kaya lang nagkakagwa ki ideya, so, nangyayari ang krimen. Sa presente, padagos pang pinagigibong investigasyon kang otoridad sa pangyayari. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal,